clicks and more sales. We love using video editors, but it's not always the best option for everybody, especially when they can use something as quick Horas madihita saluhutna. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahat tontu sude ruas nomor minggu di Timur. Selamat beribadah madihita secara siaran langsung manang live streaming melalui Facebook dan YouTube channel. Tapuji matuhata, mare demahita, marhite de nomor 700 onom ayat sada rodi ayat. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata naso hatu dosan. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Selehon jalapa tubuh madihami haporsi. Asalam togu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangaci. Asa holong roha nami diho. Dohot di dongan nami jolma. Lehot di hami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mambahed lomo ni rohami. Say uloy ma pangidion nami. Ala ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 15 ayat sada.
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon, sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudo natorasmo. Asa mertua ho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakop. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata naso tutu, maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahatna, rap mangidogogo mahita tu debata, taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari de mahita sian bukede nomor 677 ayat 1 rodi ayat 2. Topo tema dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para sirohana sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon. Ro tujolo ni habang sa habadiomi. Manopoti jalamangang gukod dosa nami. Macayojot warsahi hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami narway. Dakku haolongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubay kami. Di bahani, tamado rimasammu jala uhumanmu hami, tuhamatean saliling nililing na. Alay na mapurus mahamin waeng, tuasi ni roham na godangi. Mangido siya nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami sa luhun na. Sa urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haolongan di roham, si Panguluhami, dohot ala ni guarmu na badyay. Ali Tuhan,
Saya asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Satokid dohu tadi koko, alai papungu-pungoku mahomuse, marhite-hite akka asini roha godang. Tagan diparpiar ni muruku, hutabonihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng nileleng na, asyaku ho, ninna jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahita, marhite bukwede nomor 710 ayat sada dohot ayat 2. Tabege mahata ni debata, turpuknya ari mingguon, ima sian akaede sian si Salomo, bidualu ayat 5 sahat rodi ayat 7. Akaede sian si Salomo, bidualu ayat 5 sahat rodi ayat 7. Sonon matar surat disi. Ise do ulaning ibana nama naik sian halongonan, jalamat pangusadria tuha sudungon ni rohana, ditoru ni hau utte manis, au manungguli holong ni roham. Laos disido diae inat taho, disido ho ditubuhon nama nubuhok ko. Baen ma au songot titis sahab tu bagasan roham, songot titis sahab tu botohanmu. Ay tung nagogo do roha halongon ni, songon gogo ni hamateat tahe, tung na jorbut do pangiburuon nanyi, songon jorbut ni banua toru tahe, nala-nalana do songon nala ni api, songon hilap sian Jahoba. Rope aka aek magodang,
dang tarbahosa akaroha haholongoni, jadadang taraup akka batang aek, tung sura pe olos ada bawa, mangalehon nasa arta piniop na dijabuna bahen ali ni rohana haolonganihian, dang parduli ibana disi ima sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amin. Mare de mahita, marhite bukede nomor 656 ayat sada dohot ayat 2. Taha tidakon mahaporsiautai, songon nahina tidakon ni dongata sahaporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea sa tod di perbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watorudung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manay tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanay pargogo na so hatudosaning. Di sima ibana, pay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tod di perbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mula mangulu sogot daging ni halak ng mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Huria dito hata, titing namasa di Minggu patuluhodung Trinitatis Sadarion, Minggu 20 Juni 2020, tabigima, sonon ma disi, taparatatehon ma, molotungpe adong naong disagihon di WA group ni Wekta masing-masing. 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 30 Juni 2020 masuk pukul 17 WIB bertempat di gedung Sekolah Minggu. Kemudian 2.2 Sermon Week, manang sermon gabungan. Pada hari Rabu 1 Juli 2020 akan dilaksanakan sermon week gabungan
dimulai pukul 19 WIB secara live streaming Manang siaran langsung melalui YouTube channel. Kiranya seluruh jemaat dapat mengikutinya. Kemudian angka 3.2, persembahan pembangunan. Pada hari ini, Minggu 28 Juni 2020, dalam kebaktian pagi dan siang, kita mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Persembahan dapat juga disampaikan ke Sintua Wek atau ditransfer ke nomor rekening yang tertera, atau diserahkan ke kantor gereja pada hari Selasa, Jumat, dan Sabtu pukul 9 sampai dengan 14 WIB. Berikutnya, angka 5.1, berita kelahiran. Pada hari Jumat 20 Juni 2020 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada keluarga Ondo Parulian Purba, Ibu Yunita Teresia Borunenggolan, yang beralamat di Perum Nusa Persada Lewi Gajah Cimahi, Wek 8. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. Kemudian angka 5.2, protokoler tatanan baru Manang New Normal. Menyambut tatanan kehidupan baru Manang New Normal Life, maka Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi merencanakan pelaksanaan kebaktian, yakni 1. Pada hari Minggu 5 Juli 2020, minggu depan, akan dilaksanakan ibadah minggu dengan protokol kebaktian sebagai berikut. Peserta kebaktian adalah 50% dari kapasitas gereja, yakni sekitar 120 orang. Untuk itu, pelaksanaan kebaktian minggu kita adalah menurut WIB. Kebaktian pukul 7.30 WIB, ibadah berbahasa Indonesia diikuti oleh WIB 1, WIB 2, dan WIB 9. Kemudian bila kebaktian pukul 10.30 WIB yang berbahasa Batak diikuti oleh WIB 3 dan WIB 4. Sementara itu kebaktian pukul 13.30 Manang Satonga 2. Kebaktiannya berbahasa Batak diikuti oleh WIB 5 dan WIB 6. Selanjutnya kebaktian pukul 16.30. Kebaktian ini berbahasa Indonesia yang beralternatif diikuti oleh WIB 7 dan WIB 8. Demikian jadwal kebaktian ini akan bergilir setiap minggunya. Marsi kak sorit dok, dan tiap minggu upamana sada WIB 2, WIB sia masuk pukul 7.30. Marsi kak sorit dok sudi. Kemudian pengumpulan persembahan 2 kali, yakni 1 kantong sebelum khotbah dan 1 kantong sesudah khotbah dilaksanakan di tempat. Nah, di hudulana masing-masing dohita yang dilakukan oleh kolektan Manang pengumpul persembahan. Paduan suara Manang Kor untuk sementara ditiadakan. Yang diperbolehkan adalah vokal grup Opat Sahat Rodi 5 Halak. 1 vokal grup dalam setiap kebaktian. Kursi Manang tempat duduk akan diberi tanda. Di bawah ini kursi natanda bersilang tidak untuk diduduki. Namanya mamuseng hama kadongan mengenai protokoler kesehatan songana sering dihimbau oleh pemerintah ta nungara taboto di bagasan rohata masing-masing seperti pengukuran suhu, pemakaian masker dan jaga jarak serta mencuci tangan. Bagi jemaat, sangat penting hama kadongan, bagi jemaat yang masih memilih kebaktian di rumah akan dilayani secara siaran langsung Manang live streaming, yakni di kebaktian pukul 7.30 dan pukul 10.30 WIB. Selanjutnya, bagi jemaat lansia lanjut usia, kami sarankan mengikuti kebaktian di rumah saja melalui online Manang live streaming. Setiap selesai kebaktian, akan dilaksanakan penyemprotan disinfektan. Berikutnya,
Pelayanan kebaktian sekolah minggu kita masih melalui virtual video sekolah minggu yang dimulai setiap minggunya pukul 9 WIB pagi. Kemudian pelayanan kebaktian remaja yang biasanya dilaksanakan pukul 10 WIB ditiadakan, tetapi bergabung dengan ibadah umum. Dipersilakan bergabung dengan week-nya masing-masing. Selanjutnya, pelayanan Sermon Week masih melalui virtual Manang online streaming yang dilaksanakan setiap hari Rabu dimulai pukul 19 WIB. Berikutnya angka 5.3, periodisasi. Pada hari Minggu 12 Juli 2020 dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB akan dilaksanakan pelantikan pengurus resort dan huria, yaitu MPA, Dewan, Ketua Seksi, Tim Audit yang terpilih untuk menjalani periode tahun 2020 hingga 2024. Selanjutnya, angka 5.4, penahbisan Sintua. Pada hari Minggu 9 Agustus 2020 akan dilaksanakan penahbisan Sintua kepada 3 orang calon Sintua yang telah belajar Marguru selama ini. Kemudian angka 5.5, kegiatan gerejawi. Dalam kaitannya dengan protokol kebaktian yang akan dilaksanakan pada hari Minggu 5 Juli 2020, maka gereja kita memutuskan hal-hal berikut ini. A. Sermon kategorial Manang Punguan Kor masih ditiadakan. B. Pelajar sidi Manang Parguru Malua sudah dapat dilaksanakan dengan tatap muka. Kemudian C. Pelaksanaan ikat janji Manang Martupul dan pemberkatan nikah Manang Pamasumasuon akan dilayani dengan mematuhi protokol tatanan baru Manang New Normal. Kedua belah pihak harus menandatangani SOP yang sudah dibuat oleh gereja kita. Kemudian kebaktian alternatif akan kembali dilaksanakan dalam ibadah keempat pukul 16.30 WIB. Terakhir, angka 5.6, rapat koordinasi panitia pembangunan. Pada hari ini, Minggu 28 Juni 2020 pukul 17 WIB, bertempat di gedung sekolah minggu gereja kita, akan dilaksanakan rapat koordinasi panitia pembangunan, yakni tim kecil pengurusan izin, dan diundang juga ketua paraltahun. Demikianlah warta jemaat kita. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Sonari, tapasahat mapelihat tatu Tuhan, Huhut mahita marede, sian bukuede nomor 177 ayat 1 dohot ayat 2. Sona
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti hati-hati doho pikiranmu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Salam jala horasma di hamus saluhut na manginang na dihaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mauliate ma di Tuhata di bagasan Minggu Sadarion, ima di Minggu Patuluhon dung Trinitatis. Boydo pehita jupang di bagasan lasiroha, jal anggiep masude, hamu akamangina nami, akan hinaholongan na adong di bagasan permingguan di bagasan Sadarion, dohot na live streaming sa matapi nami. Sayang kikma di bagasan hai pason dohot pasu-pasu ni debata mahamu saluhutna. Hatani debata nagabe jamita di Mingguta Sadarion ima nenet mai sian Kolose bidu tolu mabuka mai ayat 10 sahat mai tu ayat 20 sada. Soron ma didok hatani Tuhata. Hamu aka perempuan oloi hamu mahatani hamu lion munabe songon natama di rohani Tuhani. Hamu aka bawa haholongi hamu ma parni huta munabe jala unang ma juking hamu maradopon nasida. Hamu aka danak songon pangoloi mahamu di natorasmuna ay ido di halomohon Tuhani. Hamu aka ama-ama udang gitali hamu aka anak komuna asa unang madele. Bahasa Indonesia, hai istri-istri, tunduklah kepada suamimu sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Hai suami-suami, kasihilah istrimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu dalam segala hal, karena itulah yang indah di dalam Tuhan. Hai bapak-bapak, janganlah sakiti hati anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Soni mahatani di bata, moliate ma di Tuhata, moliate ma di hita saluna amang inang, na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Nagabe topik di bagasan Mingguta Sadarion, panjogjokon bagas na mertua. Membangun keluarga, membangun rumah tangga yang bahagia di dalam Tuhan. Jala molo taparwahon topik ni Mingguta di bagasan tikyon macailas doroha ala dipaingot hita songo dia dota hetutu laho membangun sada rumah tangga namar lasiroha di bagasan rumah tangga ota. So dia do tahe tutu tabuna hinaulina rumah tangga na denggan na di bagasan hadamion jala di bagasan kemesraan cinta kasih dohot dongata na adong di bagas tai. So dia holong ni rohata di paingot do hita musen wang tuaka inata manang tu sori padata di bagas jabuta. Jala songot dia do holong di rohata di paingo hitamuse tu ama manang di ulu di tonga-tonga ni keluargai. Jala songot dia do tanggung jawab ta, songot dia do pakolong ni rohata tu akayana kota na di pasahat di bata laho si jagaota laho si ajar honota jala si togu-toguota laho manada di bata di tonga-tonga di gulunam. Ya. Ido makana molo taida molo hata batak napas di pardonga saripion
Manang di Indonesia di dokon di pernikahan di agedat HGBP di dodo pabogason manang pabagason. Ya. Alana adong do makna nai. Pabagason manang pabogason ya. Jelas do makna nai sangat-sangat dalam, jelas sangat-sangat sakral lui di tengah-tengah ni hakaristonota. Ya. Ala memang hata pabogason manang hata pabagason ya. Hera songong pangula molo nang mersuan akasisuanan ikon di pabagas do tanoi. Dungi ipamasuk ma bibit na nang sisuanon di sini. Molo nang mabangun sada jabu manang mabangun sada inganan na laho si inganan manang tempat tinggal dang pitor atap na barjolo ibangun. Itu tahe. Dakya huboto jabu molo mabangun jabu pitor atap na barjolo dibangun. Manang pitor tebok na dibangun. Ano na barjolo digali tanoi. Inganannya pondasi. Songo dia tibon di jabui, songo dia lebar di bagasi, songo dia kekuatan di bagasi, tergantung songo dia pondasi di bagasi. Molo lambagas do, jala lam kokoh do, pondasina ba jabui pe pasti berdiri kokoh. Alai molo hola sapilti do dibaen pondasina sarupa mai songon gudang akka ya perumahan-perumahan yang belum tentu kualitasnya juga bagus. Ya. Ya do huida songoni. Neng adong marencana tiki mengida jala mabuat bagas di sada inganan. Lau mahamidah. Sahak mahami di ingana perumahani di idahami bagas yamang tahi bagak-bagak di jebun narawak. Mantap. Masuk main batu bagas. Agak lumayan doang luas dan narawak. HP di pudini jabuna di idahan mion pas lagi membangun. Manang pas adong tukang lahu membangun bagasi. Saya huida mah. Bahasa jepek naing pondasi naon inaroha. Ni sukum mak tukangi. Mang, berapa senti pondasi jadi? Paling 20 senti pak, ini mana? Itu pun gak nyampe. Di idama muse batu nagabe pondasi biasa na molo batu na kuat batu pada sedukan na nibuat maisian sungai kadero ali di ida batu-batu ipe hera batu-batu hapur terdamur batu-batu hapur jadi batu hapuron murah hancur ibana ala nyaik dan gitu dugi di bereng mak saya tidak ukuran dibusi naibek kamu nasaon so nasaya huboto nasaya ukuran di busi giling na laho bacong jokot tiang di jebu na roha gitu dungi di sukum apa sih ai piga sak dua rosi min di kamu lo mabangunon peli mo onom sak ki de mara gitu onom sak amang na roha binereng ma ata na ai rangka hade kamu ai rangka na sekian 0, sekian mili di inna. Bayido dia tong mak.
bitor muncul masa ada pikiran ni ba, bohado kekuatan ni bagason ni naroha. Gitu. Aman gak ini? Ya aman. Inna alai muncul keraguan. Rumah tangga pesongonido, sipata binereng do huli, binereng do lasiroha, binereng do dame, sia duru, aledang di moto sia bagas ternyata sering terjadi cekcok antara suami dan istri, antara suami dan anak, antara ibu dan anak, sering terjadi cekcok. Habe binereng mesra amatai do inatai lau tu pesta dangi. Setapi sampai baju nape seragam, nang itu makanan dang ulo seragam do in town. Asas una saya ripuhal anong hormonis daong. Saya dong do sipata cekcok tetapi bagasan toleransi itu biasa di. Alai holan binereng rumah tangga kiate. Mesra. Habe di bagaimana bipiga-piga hari naik. Ngalari natay alanya ipas tapi matay tong inna. Nah, you know. Sonari ako mo say binereng di Facebook. Ipas tapi inatay matay. Kan? Sampai jukir balik. Sampai didok do judul ni video on salah mamilit inna. Do judul si patah hidang berengon yan. Ayo. Puasa sering terjadi akasi songoni ala memang gudang jolma menganggap pardonga saripion nasida, menganggap bagas nasida, menganggap rumah tangga nasida, holan di bagasan hasonanga sajo. Dang di bagasan lasiroha, jaladang di bagasan keabadian ni rumah tangga nanang si bangunan nadisi. Tuhan ni di orai Tuhan Yesus hita sirang. Tuhan ni di orai Yesus hita manirakor ripena, palaohon ripena. Tuhan ni di podai Yesus hita ia pardonga saripioni sahali doi semur hidup dan perceraian itu hanya terjadi karena dipisahkan oleh kematian. Jalan molo tung pedidok Yesus ala ni namar mainan berarti nong parah name perselingkuhan kan itu. Itu makana didok Yesus di buku Evangelium ni si Markusi dan jadi sirangon ni jolma. Ya. Tadi konon na do among na dohot inong na jalaga besada do ibana tu amat. Pernikahan itu adalah pernikahan yang kudus, yang tidak bisa diceraikan, yang tidak bisa diputuskan dengan alasan apapun kecuali karena kematian. Itu banda satu bagasa sadarion, gereja yang benar tidak pernah membenarkan surat perceraian. Nah, itu makana dipaingot hitam muse bagaimana dosa sitong ta motivasi ta membangun rumah tangga. Molo alani holan hinauli ni sajo manang hinauli rupa ni sajo manang alani arta ingot tamu maka manginang dang namia ni. Anggo rupai lam tabba umurta lam mordo hinaulita. Las pe di dokko pe di bagasan japa sinoengon boy dope hinauli dirubah ala ni akan macam ni kosmetik ya nggak apa-apa alai tentu saja dan kebenarannya semakin tambah umur semakin berkurang kecantikan atau ketampanan wajah ini jala tubuh taupe fisik taupe lam leling pastinya lam moro duguguna pasti deh. Unang dah ditiki mardonga-donga niba dohok ripi niba na jolo mang tahi baga ni to anon ni naroha. Laut pun ku sebrangi, hujan pun ku hadapi. Kaulah cintaku, kaulah bulanku, kaulah bintangku inna bawaima
buaya kan itu. Dungi terlena ma itu ani. Ikonido bawa. Ikonido sogo amani gelekku. Ikonido sogot dongaku sa rumah tua. Ikonido sogot lasni rohaku. Itu. Sahuk matutu. Mardonga saripe. Alai lasni rohana. Holan 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Ngamalai moro betong ke pestrani. Dong tahun palimat to. Neng marminggu pe. Dido inatai. Beta. Bapaknya nu. Marminggu. Tu sadam maho. Serak lah Jawa hop. Serak rap inna. Perjolo huwa marminggu. Awe perpuri. Inna do. Beta. Bapak siya nu. Balaja tu pasar. Lau maho. Do pala balaja. Iko dongan ako. Inna. Itu do. Ya. Jalan satu bagasa sadarion terjarang do keluarga manang amata yang memang betul-betul menyanjung tinggi donga saripena, menyanjung tinggi istrinya, mana songot dia pe hauranganna. Ido makana rumah tangga yang bagus adalah jangan pernah melihat dari kelebihan, tetapi lihat dari sisi kelemahannya. Alana melonunga tajakon imana tajalo imana dage dongata sarima tua. Hahurangan nai halubion tadi. Unang adong duktuk kematua tung lematua hu bereng lemroa. Hape sohya di lena matai persisalo di natai rupani. Sohya di olo di lena matai kebahagiaan tu inatai. Itu makana di epistel manang di parsermonan we na hudok na di hari Rabu ya. Jangan salahkan istrimu yang lama kelamaan mungkin semakin jelek karena dia tidak lagi seutuhnya mengurus dirinya sendiri, karena dia akan lebih banyak mengurus anaknya dan mengurus suaminya. Amang inang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ido makana adong opat nana si paga dan si paigo di bagasan terpuk tahun imataringo tu rumah tangga na denggan rumah tangga na marlesi roha di bagasan minggu sadaron imana parjolo didok mai tua ka perempuan hamu ale perempuan oloi hamu mahata ni hamu dia muna be songon natama di rohani Tuhani. Boy mai tapatudos di Efesus 5 ayat 22. Ya. Hai istri, tunduklah kepada suamimu sama seperti jemaat yang tunduk kepada Kristus. Oloi hamu ma hatani hamulia muna. Ya. Oloi hamu. Jadi molo didok oloi hamu hata hamulia muna ya. Dang jadi disi laho pailahon amat tanah. Yang itu lasongon dia pe hahurangan yamatay tungso jadi di jolo ni luluan ikon pailahomu amatay alalas boha amatay memiliki harga diri jala ikon ibanado jala ibanado nagabe uluan di tonga-tonga di rumah tangga. Titik, tidak ada yang lain. Jadi sotungolo hita pailahon amatata. So tungolo ita pa ilahon ibana di jolo ni luluan. Ya. Alalas buhay da sida do nagabe uluan di tonga-tonga di rumah tanggai. Ima tu perempuan ni. Jala ikol do jaga manat perempuan ni. Laho madok hatana. Tu amata. Manang tu suami ni mana. Ya. Jadi songon dia do pangulo ni hita tu Tuhani. Ikosongoni do pangulo ni perempuan ni tu amatay. Iba pa tu amatay. Napaduahon hamu akabawa. Hamu akamata. Haholongi hamu baparni hutamu nabe jala unang juking hamu marada pun nasida. Molo di bahasa Indonesia suami-suami kasihilah istrimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Unang ala di bagasan hatani debata ia boru-borui nani buat dui sian holi-holi ni bawai. Ujungnya gabe songoni mak nuaing gudang akan berlaku dido amatai matu nato. Hei, hamu akina unang macam-macam kamu sian holi-holi kodo ibu tamu.
lasirosek kamu dang adong isi yoi, dang nama gue. Ya. Dang adong istilah di bagasan mengon perempuan nomor 2. Ya, tidak ada lagi istilah seperti itu. Ya. Unang alani di hita halak batak adong hata sinamot seolah-olah atas sinohoti memang mulai diartikan secara harafiah. Sinamot adalah tuhor diberi sotong tadokon ambu akainai ngahutor hami ho dengan harga sekian dang tartuhor mu ya kamang inatai las buhabe dohormu pokok kamu lasaras 200 juta pedi baik kamu sinamot muna tu inatai dang hata manuhor songon hata lahu manuhor barang jabe lomo-lomo mu tuak inatai ya. Sotong olo hamu berlaku kasar tu inata. Dang jadi si tujang-tujang tu inatai. Dang jadi si pusa-pusa tu inatai. Dang jadi dohonomu sirang tu inatai. Doh akan asing. Alai didok di sebagasan turpukton hamu akka bawa haholongi hamu ma. Kasihilah. Cintai dia, ya. So nadong edei karena wanita ingin dimengerti na ikon hita do atau ikon olo do hita mengatusi rohani akka inata. Imam paduaon. Napatuluhon singot-singot na pinasa di bagasan turpukon tua kaya anakon manang tua kadandana ido makanan ido di 20 hamu kadandana songon pangoloi mahamu di natoras muna ai ido di halomoh Tuhani dang jadi akadandana mangalo natorasna dang jadi akadandana laho memukul natorasna. Au heado martusau tu inata pangitu dosa kuno belga may wakui may hiaro hataho ni bagasar waku ala memang dohono ma sugo ni rohaku tu inang pangitubu gabe salpu hataka di bagasar rohaku ale mole ate metu hatta gajang umurda salah dua audisi ya doi tikidak dana kau wingot no pesatu sedario. Jalan molo diingot dian molo mangalo ibe tu bapa ni marang tu inong ni bana jolo. Olo do si pata marsak inna ima. Olo do si pata tangis mamereng iba. Dang sadar iba tahe ujui laho mangalo. Disuruh manapun. Anom be. Nonggak tu na tu anak. Ya. Molo di jauh patang dipanengel-nengel. Dang itu apalagi molo nunga adong hale-hale ni dana tai herai nama di utamahon daripada tu natorasna itu anggo tu hale na dohonon nedo sayang ngamang ako hasian anggo tu bapa na tu makna dakke di dokoni ngamako bapa ngamako ma so maka petahui na inarohon dana kido tungso jadi mangalo natorasna manang ahape na masa di bagasan goluna alania dadanaki iko pangului matu natorasna ikon oloan na mahatani natorasa alalas mohape natorasi adalah perwakilan Tuhan di tengah-tengah dunia ini laho mangajar honda danaki alai tutu molotung pedajal yanakon nai dia napopaton di dok hamu akama ama unang kita lihamu akana komuna asa unang madeli na sidang artina unang jarbu pangalohomu tu kaya nakuna unang diberek pangajaran muna na sotama unang dipagi pakate muna na sodenggan asa unang tiruon na hamu. Jadi dang selama nak kadadanaki molodajal salani nak kadadanaki molau mangida 70% salani natoras dari alaniah ala hurang dengan pangajaran na tuaka anakon na. Ido makana manginang na diholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sotong olo hita mabahen manang menunjukkan kebobrokan ta tuaka anakota. Nanueng ahan ang sipasato ni turpukon.
Adong do tudus-tudus na kupasahat, marhiti turpukon. Asabuy go barata, so di do tahe keluarga na dinggan, natikos di jolo ni Tuhata. Aha matudus-tudusi, na parjulo. Adong istilah keluarga manuk, keluarga ayam, mau di bahasa Indonesia. So di do tahe keluarga ni manukon. Parohaw kamu mamanuk, molo di manogo ni ari dung haluar sian lubu, manang sian hadang na manuki, pitorlao do iduk ni manuki, lahom makais, mangalului, gea, manang cacing, manang mangalului si hapor, laho alangon ni anakonda. Kan itu? Berkamu maiduk ni manuk. Kukuk kita torihay si dotanoi. Hola dapo nagi ya manak cacing dang itori pangan. Alai di gora do akaya ya nakonna. Molo adong bahaya isarana molo rolali manang rohosuk dinalaho manoro akaya nakonnai pitor marhotek-hotek do iduk di manukon. Laho majo akaya nakonna jalalas ditabunihon iduk ni manukoma anak non di habong-habong ni iduk non nang iduk jalabor ngini pe asa unang ngalian akaya nakonnai ditabunihon jala di do hera salimut imam marhite habong ni iduk ni manukon anakon ne lasma nah itu jagaw ni iduki makay anakon ne sonang mamudum yanakon ne di habong ne iduk ne majaga alay manu jabei boto habudo holak kaluar sian lobui pitor habang jalan martangua lahu mangulului mau boru-borui jala dohop mangulului alona dang perduli manu jabei di keluarga doha kaya nakonna molo tarsar dapat diiduki songon si panganon mana songon iya mono si hapor pitorodo manu jabei laho manoro itu di manuki asa buatonda si panganon ne Oma gabaran ni keluarga ni manuk na digabarhon amatana na sotar pisang. Inatay luja marhais martuduk mga luliboras sa takar sumarihon akaya nakon na hape amatay say martagwaki di kode tuwak say mangargaki di kode tuwak adong pe sitabunihon ni inatay lobi-lobi ni malajoda lastega do amatay manako manang mabuat lobi-lobi ni balajo ni inatay gabi mudal minum tuak manang mudal marjudi molorota dan lagi manang molo dajal ya nakon nai pitor dido amatay do tinatay nasoy botohono mangurus gelangmu nin nama tinatay. Alay hasia mayanak konay sogot rama matay di doma ala ni tangyak kudi anak ni amung na doon molo hasia gabi anak ni amung na molo so hasia anak ni inong na kan itu ay sarupa do tikida dana dagi do molo nga maridi dana ki pese-pese anakku don diumum kan aleh hola bera anak kone anak mon ngabera kon torin na do tinatay ima keluarga ni manu napaduahon keluarga di bibi bohamolo keluarga di bibi molo bibi haruar sian lobuna pitor mira manang jatani ni bibido di jolo laho mangarahon keluargai lau tu bodar manang tu saba mangalului salangonna marbaris masude bibi borborui di pudi ni bibi jatani lau mulak pebotari nai totong do marbaris
las molorope bahaya, pitor bibi jatanido di jolo mangalo. Alai hamu amaka amanginang, anggo bibi boru-borui, semar kakak-kakak do sian manogo satu botari, dangolo sip pamanganak. Indah, hola mulai sama dogo satu botari, hola markakak do, butong peribut, lam male, lam taba maribut, imam olo bibi boru-boru. Paroh kamu mah, HP, lahu mamudo-mudo potolor rape, dang dia tusi bibi boru-boru. Ya ber kamu bibi boru-boru mamudo-mudo potolor, terjarang do wida, ade. Ale mo lo markwak-kwak nomor sada. Oma gobaran di ina-ina na sotar pareso. Godang pedilian amatay hepeng laho balat joni netay ale tong nomor bete-bete ibana di bagas na nang peotik dilian amatay gabe balat joni natay tong do lam tabba subang di suarana saha tu ujung di bajar manang saha tu ujung di gang saha tu ujung ni hutai. HP pature jabu nape inatay dang di boto, mangurus geleng nape inatay dang di boto, hola na manggosi makarejo na rap doho akate tangga, semulai na sugot sahat tu na botari. Apalagi molo jawas sunaryon, marhape ma inatay, bulasan monogo nyari sahat tu na bagasan borgin, holan hape ma di jama-jama. Ima namasan way, ima ina-ina na sotar peso. Ale molo marbeda, pitor inatay do, manorohon amatay, pitor itantang do, ina. Pitor songka-songka itor gugu-gugu suara do inatay. Dangolo amatay mangalo, nang pemarhata memen ala niyaha, ala di bagasa rohani amatay, maila marbeda, omma keluarga ni bibi. Napataluhon keluarga niya duhur. Boha keluarga niya duhuron, idahamu ma aduhur. Molo adur da jatan doho na boru-boru, saya habang do jatan doho boruri, manang tudi ya penasida lau. Jala marsi jojo do nasida. Turu, ina. Ijobat jatani roma ngalusi muse, boru-borui. Omma keluarga ni keluarga na harmonis. Molo aduhur rap habang marsi jauh-jauhan mamodo potolor dape marsi gati-gatia do bawa boru-bori do jatani rak bertanggung jawab do nasida di urusan ni keluarga na harmonis maun adong komunikasi na dengan suami dohot istri songon aduhur na marsialus-alusani ikorak bertanggung jawab do amat tadoh inatay laho mengurus rumah tanggana jala iko bekerja sama do nasida membangun masa depan ni keluarga dan salah dia matai dohot do inatay laho pature-turehon na tinggan di tonga-tonga di rumah tanggai molo amatai manapu inatay upama na manyuci amatay paridiho geleng na inatay upama na mga lopa artina adong kerjasama yang baik di si nanuaing diantara keluarga tudus-tudus na tuluon amang inang keluarga di dia mahamu molo keluarga di Manuki berarti go dohita akamama na sotar pareso ape molo keluarga ni bibi do hita berarti gu dua kaina-ina tang tarpareso do tong holan markwak-kwak bah ibu to nang ido alai do rohanian marhiti hata ni debata di son ikon songon keluarga ni aduhuri mahita amin asaha rak bertanggung jawab rak marlasi roha rak maka holongi manang songo dia pehahurangan, manang songo dia pehalubian ni antara pasangan sama-sama bersuka cita. Asa marna siroha masaluhuna keluarga ni halak Kristen, keluarga na tarpasu-pasu, keluarga na martua
jala keluarga na harmonisma, satu nama tua jala satu hamatian na laho masirako kita. Amin. Matangnya kita. Mulia tema ali Tuhan di bata amanami di bagasan Tuhan nami Yesus Kristus. Mulia tema ali amang di lasiroha doh di pasu-pasu na di jalohami di bagasan golunamion. Diramotiho hami Tuhan, di padaho hami sian akaparmaraan, diliako hahi pason dohot gajang ni umur. Talubobi di padaho sian akan masa di bagasan portibion. Ima di pandemi virus COVID-19 sia. Boleh tema Tuhan asimaroham. Nunga taruli hami di hatam na badiay na nunga ditangiho kami. Marlasiro hami ali Tuhan ala dipangodho hami songon rumah tangga namar hadamehon jalan namar lasiroha holan di bagasan guar boda badiay. Dipaingodho akka perempuan, dipaingodho akka bawa, dipaingodko akka yanakon. Asa saluhutna bertanggung jawab di akka ulauna. Asa marsiha holongan, asa rap totong mardalan rap sadalan tudolok dohok tutoruan. Talumobi keluarga na biar mida jahuba di tengah-tengah ni uluna. Tuhan nasi maruham ajari hami dang adong dope hami na tamat di bagasan parumah tangga nami. Gudang dope kahahurangan di bagasan rumah tangga. Alai molang tema Tuhan dia kasudi hahurangan nami di pasu-pasu ho dope jalan di leko dope holong di roha Tuhami. Atong Tuhan ajari kami asa dalam tunadinggan na kami membangun rumah tangga na dinggan. Asarap kami dohok keluarga nami Tuhan satu sarir matua. Jala pasu-pasu aka danak na pinasahat mi. Asabui totong ajaran nami Tuhan di bagasan nasiro anasiako. Ruas ni huriami pe Tuhan. Nasodapot do pela siroha sahat tu bagasa sadarion. Marhite danak na say totong di paimahima di bagasan goluna. Posroha nami Tuhan. Jala mangilih kami asi maruham pasahat may Tuhan di bagasan nasiroha nasiako. Paso-paso sudi ruas ni huria manang di dia penasida maringanan. Ramoti masudia kadat danakon nami doho pahupu nami. Dongani hami mangula kasiulaw nami. Padao hami sian salhut na parmaraan. Asabuy hami mardalan ali Tuhan di bagasan hadamion dohot hatiurun nasyako. Pasu-pasu akadat danak na sorang di bagasan minggon talumobi di tonga-tonga ni keluarga ni ruas ni huriam. Asimaruham. Pasu-pasu mendadanaki Tuhan. Ibu-ibu magudang mendadanaki di jalan ni arion. Jalalah hipasi-pasba dadanaki rahap dohon akan aturasna. Pasu-pasu akan namarulang tahun. Dohon namarulang tahun pernikahan peli Tuhan di bagasan minggon. Mulia tema leho mana sinagajang ni umur. Las ni roha. Dohon habisuhon nasyakko. Asa totong boy na sida di bagasan hatuaw na. Asa gabi pasu-pasu na sida tudong anda humaliang.
Pasu-pasu ruas ni huriam Tuhan narak merminggu dohot hami di bagasan tikion. Asimaroham ramoti masaluhunda, ramoti ma keluarga, ramoti ma yanakonna. Padau masaluhuna siak kami Tuhan nasa jia dohot nasa hajahaton sadok. Tu bagasa tangamu ma aliyah mang hupasat tami ngulu dohot dinami. Moliati mali Tuhan dikijang saluhuna. Asimaroham mangida hami dia kedusa pangalahon nami nahurang tama. Asa tarjalo hami akaragam di pasu-pasu nanayang sipasahaton mo di bagasan ulo nami. Asimaroham o matang yang nami di bagasan anakmu Yesus Kristus martangiya kami di rupammo. Amin. Tapasahan mapeliat tamanginang tuado panituhata uhud marede hita di bukwede nomor 730 ayat parjulu jala dia kamu akamanginang live streaming boido di pasatamu peliata marhite-hite rekening ni huriata na tertera di YouTube manang di live streaming via Facebook moliate mai tuhata. Tatangya ko mapeliata martang yang mahida. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo hararuan di saluhut seliau lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hamima sian na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo maiga be uap na khusus di jalom. Pasu-pasu meja la ramoti asa huparhasiang hami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tobdim asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami manduk moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say rumah harajaonmo, say saud ma lomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami,
di dosa ni dongan namar dosa Tuhame. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahame sian pangago. Ay ho, nona puna arajaon, notago pon, roni hasa napon, saleleni lelena, Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan de Batama. Disodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim. Amin. Salam, selamat hari Minggu mahita, salut na manginang, sama tabi nami, sama sudilah si rohanami Tuhan buat kamanginang ruas ni Huriana secara live streaming. Doon na hari Minggu di Bagasan Tikyon, jalan tak ingot mulai minggu naro, masuk mahita di Bagasan permingguan di normal, jalan tak idama permingguan manang jawal di permingguan ta, marhite hite wek masing-masing nang diatur manang naung di pasahat marhite titiki. Jalan doran siduk kita siat parminggonon adong dope sautik songon video taringot tu new normal nanaing si wacana honoton di Bagasan Muriat tahaga BB Jalan Lurah tu minggu naro jala boy may daida manang tatonton sian YouTube channel alay moro sian Facebook secara live streaming bunga siduk kita boleh ate metu hata Tuhan berkati. Shalom, Oras. Selamat bertemu lagi di YouTube channel HKBP Jalan Lurah. Kali ini tim live streaming kerjasama dengan seksi kesehatan HKBP Jalan Lurah akan mensosialisasikan penerapan new normal dalam ibadah di HKBP Jalan Lurah. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, tentunya sesuai dengan surat edaran Menteri Agama Republik Indonesia dan juga surat edaran dan himbauan pimpinan pusat HKBP bersama dengan pimpinan distrik 18 Jabarteng DIY, surat edaran dan himbauan pemerintah Kota Badai Cimahi dan PGIS Cimahi, maka kita akan menerapkan new normal di peribadahan HKBP Jalan Lurah. Tanpa berlama-lama lagi, yuk kita simak video berikut ini. New normal adalah sebuah tatanan baru hanya untuk dan bertujuan untuk kebaikan kita bersama, sehingga mendatangkan sukacita dalam peribadahan di gereja kita nantinya untuk hal yang baik untuk memuji Tuhan dan tentunya demi kita bersama. Hal yang pertama yang tentunya sangat sederhana adalah biasakanlah hidup dengan mempergunakan masker dimanapun Anda berada. Bahkan nanti ketika kita berada di kompleks gereja dan selama peribadahan, kita akan tetap mempergunakan masker. Perhatikan, jangan pakai masker dengan model yang salah atau dengan metode yang salah, atau bahkan
jika Bapak Ibu sangat disayangkan tidak mempergunakan masker ke gereja, maka dengan hormat kami akan menyuruh dan menghimbau Bapak Ibu Saudara untuk pulang ke rumah dan ibadah di rumah. Untuk itu, pemakaian masker yang benar adalah ketika masker kita dengan benar menutup bagian hidung kita dan bagian mulut kita supaya kita tidak menularkan atau tertular oleh virus yang mungkin berada di sekeliling kita. Kedua, tentunya masih juga sederhana, saudara-saudara, mari kita biasakan hidup dan sering mencuci tangan supaya tangan kita terbebas dari hal yang berbau virus dan bakteri. Perhatikan, jangan mencuci tangan dengan metode yang salah. Misalnya menolak untuk mencuci tangan atau mencuci tangan dengan lebay. Karena kita mencuci tangan dan sekaligus bersamaan mencuci muka kita atau wajah kita dan bagian tubuh kita yang lain. Kita hanya disuruh untuk mencuci tangan kita. Cucilah tangan Anda dengan benar, dengan menyeka bagian tangan kita dan bagian sisi yang lain, dan jangan lupa untuk mencuci, menyeka bagian celah jari kita, menggosoknya dengan benar, tentunya dengan memakai sabun. Cuci dengan bersih. Yang ketiga, saudara-saudara, setiap kita yang akan mengikuti ibadah di HKBP Jalan Lurah akan mengikuti prosedur termoscan yang akan dilayani seksi kesehatan kita, mengukur suhu tubuh. Metode mengukur suhu tubuh yang salah. Jangan memakai alas kepala atau pelindung kepala ketika suhu tubuh kita diukur nanti. Dan tentunya ketika suhu tubuh kita diukur harus di bawah 37,5 derajat dan ditunjukkan kepada kita oleh pengukur suhu tubuh. Kita siap untuk memasuki ruangan ibadah di gereja kita. Pemerhati akan memandu Bapak Ibu untuk mengambil tempat duduk di tempat yang sudah disediakan. Jangan menduduki tanda silang yang sudah diberi tanda di bangku di gereja kita. Perhatikan, mencari cara duduk yang benar adalah ketika kita menjaga jarak minimal 1 meter dengan teman sebangku kita dan orang yang berada di depan dan di belakang kita. Jangan sampai duduk dengan salah, Bapak Ibu. Atau mungkin Anda menolak untuk dianjurkan duduk di tempat yang sudah disediakan. Hindarkan untuk berbisik di gereja. Selain tidak baik, tidak berfaedah juga untuk berbisik di gereja. Berikutnya, ketika memberikan kolekte atau mengumpulkan persembahan, Bapak Ibu akan dilayani oleh petugas kolektan dan akan memberikan kantong persembahan kepada setiap orang yang mengikuti ibadah. Perhatikan, jangan sampai salah untuk mengumpulkan atau melaksanakan metode pengumpulan persembahan. Jangan memegang, merampas, menarik kolekte atau tempat persembahan untuk kita jalankan. Cukup petugas kolektan yang memberikan kantong persembahan kepada kita. Ini yang benar untuk melakukan metode pengumpulan persembahan. Saudara-saudara, dalam gereja kita HKBP Jalan Lurah, minggu kedua adalah pengumpulan persembahan bulanan, minggu keempat pengumpulan persembahan untuk pembangunan. Nantinya 1 kantong tambahan akan kita tambahkan sesudah khotbah untuk 2 kantong. Sekarang kita akan menjelaskan bagaimana tata cara kita ketika kita memasuki gereja dan ketika kita akan pulang dari gereja ini. Ketika kita sudah di kompleks gereja ini dan bersiap akan memasuki gereja, kami himbau kita masuk dari area parkir dan lorong gedung sekolah minggu dengan tentunya tetap menjaga jarak, mengikuti prosedur cuci tangan dan termoscan untuk selanjutnya masuk ke ruang ibadah. Kami akan memandu Bapak Ibu untuk mengikuti prosedural pulang dari gereja kita ini dari pintu sebelah kiri gereja. Jangan sampai salah ketika kita kembali pulang dari pintu utama. Tentu itu prosedur yang salah. Yang benar adalah secara rapi dan tetap menjaga jarak
kita bergiliran dari jemaat yang paling sebelah kiri, keluar dari pintu sebelah kiri. Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, new normal dalam peribadahan HKBP Jalan Lurah akan dimulai pertama sekali pada hari Minggu, tanggal 5 Juli 2020. Kami jelaskan bahwa gereja kita akan menyediakan 4 gelombang kebaktian. Gelombang yang pertama adalah pukul 7.30 bahasa Indonesia, dengan yang kebaktian di situ adalah week 1, 2, dan 9. Gelombang kedua adalah pukul 10.30 bahasa Batak Toba. Yang kebaktian di sana adalah week 3 dan 4. Gelombang ketiga 13.30 bahasa Batak Toba. Yang kebaktian di sana adalah week 5 dan 6. Dan yang terakhir gelombang 4 pukul 16.30 kebaktian bahasa Indonesia dan kebaktian alternatif week 7 dan 8. Tentunya kita akan mengharapkan bahwa gelombang ini, giliran ini akan kita gilir sedemikian rupa supaya tidak ada week yang kebaktian hanya pada gelombang pertama, kedua, ketiga, atau keempat. Ingat Bapak Ibu, Sintua di week kita masing-masing akan mensosialisasikan giliran ini, dan kita akan tahu jelasnya kapan kita mendapat giliran di kebaktian berikutnya. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, jemaat HKBP Jalan Lurah, tentunya pendeta dan majelis berharap bahwa kita semua bisa mengikuti prosedur new normal ini. Kami majelis bersama dengan tim live streaming dan juga tim seksi kesehatan HKBP Jalan Lurah mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada kita semua, dan mari kita mengikutinya. Horas!